horas manihamua manami dohot inanami nani haholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Pajupang musehita marhiti seda program ima sulu-sulu hatam na pinatupa ni Gospel Light for Indonesia ia ausan diri evangelis MC Majutak songon nagabirinunga dihita di bagasan sedarion imana nienet sian buku Yohanes bidualu ayat 32 songon mahatan di bata dungi tadau muna mana sitongi jala paluau ni nasitongi ma hamu merdeka totua manginang mandok mau lihat situ tudo hita ala nunga bui tapak kilalahon kemerdekaan tapak kilalahon do kebebasan jala dipiga luat di portibion nuaing dang bui di pakilalahon nasida kemerdekaan dang bui di pakilalahon nasida kebebasan ala niaha ala naso merdeka do penasida sianaka panggom-gomi na asing. Jadi dihamua manami do tinanami mulu akka bangso naso merdeka totu aha di do panggom-gomi ni nasida manang penjajah ni nasida uluan ni nasida ma molodang di ulu ni nasida tutali matutu nasida molodang tutali berarti hona bunuh. Jadi ikon mangului do somalna akka naso merdeka tu bangso manang panggom-gomi ni nasida manang penjajah. Jadi amanginang suang-songoni do nang hita ganup mersada-sada ditoro ni huaso ni dosa do hita jaladang margugu hita laho mangaloi dang margugu hita laho mangulahon akka nauli nadinggan akka napasonakon rohani dewata alani ditoro ni huaso ni sigom-gomi hita ima dosa jadi yang terulai hita kanauli nadinggan alai songon nagabirinungan dihita di bagasan sadarion iman atar surat nakinga di bagasan Yohanes biduelu ayat 32 dungi tadau muna mana sitongi jala paluau ni nasitongi mahamu ahado nasitongi ima naung rodo Yesus Kristus 2000 tahun naung salpu lau paluahun hita nunga mate ibana di hau pinar silangi manggarar sudi dosa doho pangolosyatta jala nunga mate ibana nunga tua tibana tubanua torun itano dungi musai diari patuluhon namulak mangulu maibana jala nunga manai kibana tu surgo. Jadi mana sitongi amanginang naung rodo Yesus Kristus 2000 tahun naung salpu mabuan sadamisi ima manggarar nasadosa doho pangalasian ni sadok manisiai asa malua matutu akka na persea di ibana nasitongi dungi tadau muna mana sitongi jala paluau ni nasitongi mahamu malua mahuita tutu sian gonggoman ni dosa, sian huaso ni dosa. Boy matutu hita. Mangulahon akan nauli nadinggan akan napasonakon rohani debata. Alaniaha nunga betutu malua hita. Nunga betutu merdeka hita. Molo nunga tahaposi Yesus Kristus. Molo nunga tajako nibana di bagasan rohatta. Halak na merdeka matutu hita. Halak na bebas matutu hita. Laho mangulahon akka hasitongan. Dang ditoro ni huaso ni dosa behita. Dang dosa be manggonggomi hita. Laho mangulahon akka dosa. Jadi amanginang tung apalari kodo. Majakon Yesus Kristus.
asa roh hita tu Yesus Kristus makaposi ibana jala aha naung niulanay dihaw pinarsilangi manggarar dosa doho pangulasatay nunga diula ibanay ima hasitongani nunga ro ibana asa malua matutu aka naro tu ibana merdeka sai de batama nama masu hita asa boi hita tutu gabe jol mana merdeka di bagasan Yesus Kristus lau mangulahon akan nauli akan nadinggan tuhasa ngapon ni debata. Amin.